Sawo, je sabo bopati ni bobotol ni paikya abo sini khani kotoria. Tamo ke Bubagra ni je Thansani khorang no je yasak nai, je Thansani khorang ni yamrok yasak nai. Abo haike je phaine rok jottono chini tiprasa, jottono chini tipra dofani, gobang ma hodani miliwi tipra dofani Thansawo Bubagra Thansau tini yakir sepaikya. Jeng oro Nukhung abo haike Maisara parani 30 family ni 78 butar, tai Guru Doyal Parani 48 family ni 116, tai Dhirendra Parani 26 family ni 66, tai Chondi Para 15 family ni 35, tai Diksoram Parani 45 family ni 135, aba haike total 1 Bisarai Parani 26 family ni 81 butar, aba haike jeng total mankha 290 परिवार नि 511 बुटार ga abo belaikena hambai chini Bubagra ni Thansani khorangno borok yachakha tai bwskang ni salo borok bahaino abo haikeno yapri sewi thangteng bongni bisingti tebo je phaina musungnai rok chini bisingti oro chini okra borom gunang agini XCM orok saimanu borom gunang Dhirendra Debbarma bau tini orok phaijak tai bobo abo hai opheno jeng to godaloi tini yango sakra rok bangmano tongo o jaga bodol bangmano obon bisingti no sung bwskang ni salo tebo o Bubagra ni Thansani bisingti no tebo sungsar gunang ni piri dinai jotno no bele ke hambai chini Bubagra logirikha jeng tipra dofarok Thansani